Wrth i ni nodi ein daucanmlwyddiant, rydyn ni'n dathlu sefydlu addysg uwch yng Nghymru, ar ôl Coleg Dewi Sant, Llanbedr Pont Steffan yn y stori honno. Roedd yr esgob Thomas Burgess a sylfaenwyr Coleg Dewi Sant yn gweld yr angen i rymuso efrydwyr Cymru i gael addysg brifysgol. Ei ffocws oedd hyfforddi Cymru i ddod yn offeiriaid Anglicanaidd, y rhai hynny a fyddai'n arweinwyr ysbrydol yn eu cymunedau yng Nghymru. Creuwyd sefydliad oedd yn cydnabod gwerth y dyniaethau wrth ddeall y cyflwr dynol a'i effaith ar y byd. Mae gan Coleg Dewi Sant Llambed enw da sylweddol yn rhyngwladol mewn meysydd ysgolheigaidd allweddol ac yn benodol felly ar gyfer y dyniaethau ag addysg aml-ffydd ac aml-ddiwylliannol. Dros y blynyddoedd, mae wedi gorfod newid ac esblygu i ymateb i heriau a chyfleoedd newydd yma yng Nghymru a hefyd tu hwnt. Erbyn heddiw, mae'n rhan anatod o Brifysgol Cymru, y Drindod Dewi Sant. Prifysgol sector ddeuol sy'n darparu llwybrau dilyniant o lefel mynediad hyd at astudiaethau doethurol. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n gweithio gyda Llywodraeth Cymru a chyflogwyr i fynd i'r afel ag anghenion cyfredol y wlad, gan alluogi'n myfyrwyr i gael mynediad at yr addysg a'r hyfforddiant berthnasol orau, a hynny yn eu cynefin, a'ch creu seilwaith i hybu dysgu gydol oes mwyn cyfnogi pobl i sicrhau a chadw swyddi. O ymchwil trosiadol ac arloesi, i sgiliau technolegol uwch cymhwysol a menter, rydyn ni'n meithrin galluoedd ein cymunedau, yn cefnogi cyflogwyr, yn hwyluso creu swyddi ac yn denu buddsoddiad i mewn i'n cymunedau ac i Gymru. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n creu Prifysgol Newydd i Gymru.